Chappy. We got a great episode today. We're going down to Portland, Oregon, and we're going to get some donuts. Make sure you stay to the end. I'm reunited with my little Chihuahua Mookie. First up, we're going to make a drink. I'm going to make a city slicker. This is a martini, so I got a martini shaker, a little bit of ice, and we'll go a ½ ounce of lemon juice and 2 ounces of brandy and a ½ ounce of Cointreau. And we'll give that a shake. And I'm just gonna strain that into my martini glass. And that, my friends, is a city slicker. Coming up next, we got donuts in Portland. Je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Le spectateur est dans la tête, le spectateur s'est en peur après fracas. Apostrophe, puis c'est tapage, pour c'est jusqu'à l'empereur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des chiens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que la mort t'attend, toréador, l'amour t'attend. On fait silence, à quoi se passe-t-il? Plus d'écrit c'est le sang, le taureau se lance en bandissant auditorie. Il s'élance, il entre frappe, en chevelure, entraînant en pique d'or. Ah, bravo taureau! En secouant ses banderilles, plein de fureur il coule, le cirque est plein de sang. En s'essouffle, on franchit le cri, c'est en deux maintenant. Allons, en garde, allons, allons, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que
l'amour, l'amour t'attend. Toréador, toréador, l'amour t'attend. Thanks for watching another edition of Chappy's Tiki Bar. This is Mookie and I'm Chappy. Make sure you hit that notification bell. We have a new episode every Friday. What's up, Mookie? Mookie says life is hard. That's just the way it goes. But sometimes it goes the other way. See you next time on Chappy's Tiki Bar. Yeah, forever. Were you drinking the water or the water? Both of us, but there's more in there if you want more. No, I just had that soda. I looked up things to do in Portland, and this was highly recommended as a cute little donut shop.